Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubernan. Bon bini otro bia mas na otro tópiko interesante ku nos a prepará pa nos hendenan ku a kustumá ku nos videonan. Nos tin tópiko interesante beshonan. Nos a traha hopi aña den gym. Nos a mira hopi hende ta hasiendo diferente kosnan pa nan baha barika. Nos ta bai traha riba e tema di bahamentu di barika we pa nos hendenan haña informashon pa nan sa kon ta ehekutá e tópiko, e, ban bisa, e manera di baha barika. Pero manera semper shona nos ta trata na hasi nos temanan di un manera edukativo, ke men ta primeramente ta bon pa nos sa algun tópiko, algun datos promé pa nos por kompartí e informashonnan. Pasobra si nos wak bon, ki ora nos ta konsiderá ku tin un barika grandi? Si nos wak bon, ta ora ku e bo sintura ta mas hanchu ku bo heup, den e kaso ei tin un barika grandi òf tin difikultat pa bisti sierto pañanan, prinsipalmente pañanan ku ántes nos tabata bisti fásil. Esei por nifiká ku e barika krese, pero tambe di mes ku e kurpa tambe a bisa nos kurpa ta krese yega na un manera ku laga nos bisa ku e sierto edat e no ta sigui bai mas. Ke men e ora e kambio hormonal ta kai aden, anto ora nos por haña ku sea nos ta pasando den menopousia, andropousia, esei tin ke ber ku e paña. Ke men paña tin hopi faktor relashoná kuné. Pero un kos importante ta, nos mester ta konsiente dje orígen sí ku tin nos ku nos kresementu di barika, paso aparte di hormona, ku kambio di kurpa etcetera, nos tin ku tene kuenta ku ekseso di karbohidrato, ke men di kita karbohidrato manera ekseso di, ora bo menshona e palabra ta ekseso, no ku nos no mester kome nan, pero ekseso. Di pan, aros, batata, yuka, yams, okumo, spaghetti, makaroni, keseinan to ekseso di suku. Dikon? Pasobra miéntras ku nos tin esakinan na ekseso, e kurpa ta usa nan na lugá i kima vèt. Ke men di nos, nos tin ku tene kuenta ku nos tin ku regulá eseinan pa sino e kurpa no ta kima e ekseso di vèt ke tin. Hopi importante. Bon, por sierto, tin asina yamá bariki serbes tambe. Ku nan ta bisa barika i serbes. Shona e barika e serbesnan no tin nada ke ber ku e barika, pasobra nos konosé hende delegá tambe ku ta bebe serbes pero no tin barika. Ke men di e idea ta ku nos tin ku wak si nos buikspier, nos muskulonan di barika, anto nos tin poko muskulo den banda tambe, nos por google esei nan ta obliques ku Q. Obliques. Ke mesenan ta kuminsá bira slap. Anto, no, por sierto, esaki no ta den tema djawe prinsipal, pero nos tin ku wak ora ku nos múskulonan di barika, ku nos obliques, ku ta nos múskulonan di nos, di nos heup, esaki por pone ku nos órganonan ta fei lugá, anto hopi hende ta haña doló i lomba. Nos ta bin ku e tema aki kualke ora, pasobra múskulonan slap di nos, di nos, di nos, di nos barika, ku di nos sintura, Si nos wak bon, si nos maginá kon nos a mir'é na skol, e geramte manera nan ta bisa e e karpachi ei, e parti di lomba ta karga tur e peso. Ke men di si nos no tin múskulonan pa wanta e karga, nos ta haña doló pe di doló di lomba, anto pa kolmo nos múskulonan tambe ta bai ta fe lugá. Shonnan, den ter e asuntu aki un kos importante ta nos alimentashon. Ta importante pa nos hasi kambio na dje primeramente si nos ke bai bai baha barika, so nos mester ingerí mas tantu ménos kaloria, ban bisa, di loke ku nos ta kima. Ke men nos mester kima mas tantu, konsumí ménos pa nos por desbalansá e kurpa su akomulashon di ekseso di karbohidrato. Ke men hopi importante. Anto ehersisio mester ta den shonnan pasobra ehersisio ta yuda nos pa kima vèt den sanger, esei ta relashoná ku hopi tipo di malesanan tambe. Anto nos metabolismo ta subi. Ki ta metabolismo? E spit ku nos kurpa ta ta hasi tur su prosesonan, esei ta ser aselerá, inkluyendo ku ne kurpa ta bai kima vèt ne kurpa muchu mas lié. Ke men di tin e ta tene dieta sin ehersisio, despues nan ta yena un bebè. Ke men nan mester ta kombinashon shonnan. Un punto hopi importante ku hopi bia nos no ta tene na konsiderashon ta akumulashon di vèt intraintestinal. Ke esei ta nifiká? Ta e vèt entre nos órganonan. P'esei nos por tende te asta ku nos ta haña vèt na igra. Ke men esei ta hopi importante pasobra te asta hende delegá tin barika shonnan. Ta ta presis ku bo mester ta gordo pa bo tin barika. Ke men di si bo ta delegá anto bo buikspiernan ta slap e ta bin afó. Anto otro punto tambe ta ku si nos tin ban bisa e vètnan intraintestinal aki tambe ta duna muchu peso na bo órganonan, anto nan ta yena espasio den bo barika ku ta bai pone ku e musku e e barika ta krese tòg, maske kende ta delengá. Ke men di e sinónimo ta ku hopi biaha hende gordo tin barika, no, hende delegá tambe tin barika. Awor kon nos por evitá evitá òf eliminá e vèt na barika kishoná? Esaki ta hopi importante. Kòrda bon awor nos tin ku tene na na konsiderashon ku nos a komprondé ku tin vèt parti dilanti dje múskulo di barika, anto tambe tin vètnan patras di e múskulo di barika, ke men den nos órganonan, pero tambe nos tin ku tene kuenta ku e múskulo di barika, ke men nos tin ku bai traha riba e tres aspektonan ei. Dos di nan nos por haña nan, nos por traha riba nan huntu, ke men esei ta ehersisionan kardiovaskular, ke men di ta manera aerobic, taibo, kore baiskel, landa, tènis, jòg, bula kabuya, tur esnan ku ta pone nos kurason bati ei, ku nan ta yama ehersisionan aeróbiko, ke men nan ta pone bo latido di kurason subi, esei ta importante pa bo sirkulashon, ke men oumentá bo ritmo di kurason, bo sirkulashon, bo metabolismo, pa pa pone ku bo kurpa ti ta riba e nivel di e mekanismo pa e kima vèt, esei ta bai tene na konsiderashon pa kima e vètnan paden di barika plus e vètnan riba e barika. Dikon? Pasobra e ehersisio di buikspier, ke men ehersisionan di barika, ta pone múskulo ku e ta bai bira fit, anto e ta bai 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 bèk na su lugá, e ta bai krem, e ta bai bira mas kòrtiku, anto e ta pusha e órganonan bèk na nan lugá. Ke men di, nos tin ku komprondé ku kada un di ehersisionan ta hasi un kos, pasobra tin e ta hasi buikspier so, ke men bai ehersisio di buikspier, kier sa ke barika ta, ta baha un tiki, pero ora ku nos tin e kueru di barika, e vèt na barika, esei si nos tin ku hasi dos kos p'e, ta e dieta anto ku e ehersisio, ke men di hopi importante. Anto hopi hende tin ku tene kuenta ku esaki, paso hopi biaha nos ta mira hendenan ke ba barika so, otro parti di kurpa tiende ku ke lag'é keda asina, tiende ku ke bay'é, no, shonnan, e naturalesa dje kurpa un ta funshoná asina. Si nos wak bon, studia nos kurpa bon, e ta kuminsá kima vèt na nos na nos pia, na nos brasanan, na nos parti ariba di kurpa bin abou. Ke men di e ta bai e ta bai kima mei mei dje mus e barika ta ultimo kaminda e kurpa ta bai kima vèt. Prinsipalmente e parti abou di barika. E parti abou di barika ei ku ta keda nèt na nos sintura kaminda e faha tin ku bai, kaminda e karson ta botoná. Hopi bia e parti ta ultimo. Ke men di nos tin ku manipulá e parti tin ora ban bisa ku masashi, ku twist, ke men dependé na e hende su tipo di kurpa tin sierto kosnan ke tin ku tene na kuenta kuné, paso sino nos no ta yuda pa aselerá e proseso ku ta ne e barika. Hopi importante. Awor e kombinashon di ehersisio ku dieta ta hopi importante shonnan paso awor kita e diferensia? Ban papia di diferensia paso tin diferensia entre parti di ehersisio e parti di e dieta. Kua e motibo ki kua e diferensia ki ta riba nan kada un? Por ehempel, si nos wak bon nos tin wak ehersisio ban bisa sin dieta of viseversa, so tin e ta tene dieta keda sin hasi ehersisio, tin e ta hasi ehersisio keda sin tene dieta of nan ta kuminsá e dieta nan ta bru'é. No, nan tur dos mester ta kombiná si nos ke papia di eliminashon tantu na vèt na kurpa Anto si nos ke bay pone enfoke riba e parti di barika. Ke men eliminashon, alimentashon, sorry, balansá ta hopi importante pa yuda eliminashon di ekseso di vèt. So si nos keda hinka vèt, nos no ta bay kima vèt. Ta unu, kòrda bon nos a menshoná vèt, nos a menshoná karbohidrato, nos a menshoná suku. Ke men e tresnan aki nos tin ku tene kuenta kuné pa kousa un desbalanse entre loke ku nos ta ingerí anto ku loke ku nos ta kima. Ke men di hopi importante si nos ke men nos tin wak pa nos bai tin mas nos ta nos ta kima mas kaloria ku nos ta konsumí. Ke men hopi importante e parti di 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 alimentashon aki. Ante ehersisio ta bai regulá, ahustá e karbohidrato su kimamentu, kon nos ta kima e e e loke ku nos ta ingerí ei, ekseso di suku anto ku e ekseso di suku ku nos por yama glikogen ku ta keda den nos igra. Shonnan, dikon nos tin ku bai hasi e parti aki? Dikon e ta importante? Paso, ki ta pasa? Karbohidrato ta ora nos kome e karbohidratonan, nan ta e kurpa, manera nan ta bisa na hulandes, nan ta zet e om, e ta kombertié den glikogen, glukosa, ante esaki ta bai ser wardá den nos múskulonan ku den nos igra. Lokual ku ta dimas, e kurpa ta bai kambi'ele, anto e ta bai ward'ele komo vèt, pasobra nos kurpa no sa di benta kuminda afó. E ta ward'é komo reserva, pero den forma di ekseso di vèt na nos kurpa. Awor, ki nos tin ku komprondé? Nos tin ku komprondé e ora ei ku si nos ta usa ekseso di karbohidrato, Ekseso di suku, E kurpa lo keda usa karbohidrato ku suku anto e vèt ta keda para. E idea ta ta pa nos bai usa mas tantu di e vèt n'e kurpa, anto tòg pa nos nutri e kurpa. Ta p'esei tene nan den prinsipio, lokual ku ta natural, por kumsa sinti un tiki mareo, biramenti kabes, e kurpa por ta swak pasobra e ta adaptando. Pero ki nos ta hasi mayoria bia? Nos ta stòp e proseso. Ta p'esei tin bia den dos pa tres siman wende ta kibra su dieta, pasobra e ta kuminsá haña nerviosismo, mal beis, kansá e kurpa. Tur eseinan ta bin pasobra e kurpa tin ku hasi ahuste, pero nos no por baha nos kaloria di mas. P'esei ta hopi importante e faktornan aki, pero nos tin ku tene kuenta tambe pa e parti di tripa yen, ke men tripa shushi, ku tin tóksiko ku asides, pasobra nan tambe ta bai lòs den e kurpa. Esei nos ta invitá pa nos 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 viral nos hendenan ku ta riba YouTube pa wak e otro videonan ku nos ta referí na e partinan aki ku laga nos bisa nos ta nos ta nos ta haña videonan di laksante, videonan di tripa keseinan no ke men hopi importante pa nos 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 tin nos tripa limpi nos organismo ta limpi pa e sigui kima e vètnan. Ke menshonan ta un proseso e ta ku nos tin ku pasa den ora nos tin ku kima vèt, pero e mester ta kontinuo. Ke mende nos no por kumins'é par'é, kumins'é par'é, paso tantu komo dieta pa bai baba rika, e kurpa ta krea e abilidat ke ta bai warda vèt, paso e ta bai tuma e kambionan pa un menasa. Ke mende nos tin ku pone tur kos di riba un liña, tur hende su kurpa ta diferente, anto ya nos ta mira e resultado ku nos ke mende. Riba pantaya nos ta mira e Facebooknan ku nos por ban bisa bira friends, ku ta Greg Martes, otro Prevenshon Real esei nos ta nos ta skohe un so di nan, pero eshonan kòrda bon like e page di Fundashon Prevenshon Real, pasobra esei nos ta bai keda transmití riba dje ora ku nos friendsnan bira muchu, nos tin ku bai transmití riba e Fundashon Prevenshon Real. No yubidá tambe pa inskribí enan ku ke inskribí nan mail pa unioncibernetico at hotmail dot com paso pa kursonan ku nos ta bai tin, charlanan ku nos ta bai tin, aktividatnan ku nos ta bai tin, prinsipalmente e kursonan online pa nos hendenan ku ta ku ta afó no. Pero kòrda tambe pa suskribí riba nos nos página di YouTube, kòrda share nan tantu nos hendenan riba Facebook komo YouTube, kompartí ku próhimo pasobra nos sa ku tin hopi hende kisas ku ke pa nan baha barika, anto e ora ei nos ta kompartí esaki ku nos próhimonan. Shonnan, esaki ta un tópiko interesante ku nos ta tin hopi hende ta purbando pa asuntu di baha barika aki. Nos ta spera ku e tópiko aki por a yuda pa nos hendenan traha riba e pida di baha barika. Nos ta bai tin mas informashon tambe di ehersisio, eseinan prinsipal tambe pa nos hendenan ku ta train. Ke men di pa tipnan relashoná ku parti di gym tambe nos ta bai tin. Ke men keda pendiente di e paginanan ku nos a menshoná ashonan i te próksimo tema den bo Prevenshon Real.